Oi, nisa eng, oisel eimusah u nikho pha eipeu Pa Pathen ahi jeh in, amasan Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni nikho a inu umtalou, Nu Nemchin Haokip tansong honna kin gon themkhat hin phonglhang kating, program chu imu soh kei diu katahsan in, hijongle avel in hin phonglhang kate. Le Nu Lun Nemchin Haokip lhansong honna kin gon, amun S Kanan Veng Cemetery. Aphat pung 10 kiti ahin, ini kinga jeh chun pung 10 val mai thei ahitai. Kin thempu Reverend Thangneo Haokip, Church Pastor. Vaihom ding Pa Lhunminlin Haokip kahin, phat patna la, houbung na number 4 chu naholdoh san nakoi uvin lang. Phat patna tao, Pa Henkhothang ME Treasurer. Lemna thusei, insung mite, vahchoi la, nungah Sophia Haokip, maicham semna phat, insung mite, kin thempu phat hung hintin, Reverend Pu Akona. Labung BYD. Houbung te phat, Pa Sasang, houbung Treasurer a kona um kit ding ahin, kipa thuseina, insung bepa, kikhenna tao, taona, Pa Jangneikam, Men Department Chairman. Hiche lai lah a program a kisunlut lou khatna a, pute phat hung hintin, nina a, Kanan Veng khosunga Phungsong nulam group aumin, amaho phat anina. Hiche chu tuni kivaihom ding hung hintin. Tuin, houbung la number 4 chu imu uva le Pathen jal a ibonchen, boncha kei in ding utin sau tin, phat patna tao ding Pa Henkhothang jong bonsan um le kipa um inte. Namite nasing u athum nau pi jing. Nachate kah le ham nangai lhi jing e. Hitia thilpha bol nalungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudol jing ho hi. Tua huhhinga um theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Pathen henga tao ute. Lei le van hung sema chule asunga cheng mitin namtin hung sema hing jing van um ka Pau Pathen. Tuni ahin nangman ahinkho nalah tasa a um talou Nu Nemchin het jingna dinga insung mite in ngailutna nei tah a songte hung dopeh a, tu jingkal phat tah a hin kahun u kapat u pat achai masi in thagau thil bol theinan ka program te ho phatthei boh le eiumpi ngaicha jeh hin sanei tanu ka Lalpa Jesu min katao u ahi. Amen. Alungmon um tah taona Pa Henkhothang ME Treasurer a konin ngai tauvin. Tua hi lemna thusei ding ahin. Insung mite a kona lemna thusei hi amaho phat hung kilo dingin phat hung kipe e. Kipa min tobang phat pha, phat hoi Pathen in. Nikum a pat na, boina hahsatna lungdon lungjin nam hela, tuni nikho phat, le phat tah le, nikho phat tah le, phat ho, u thei ding le chang thei dinga Pathen in tobang phat pha eipeh jeh un masapen in Pa Pathen thangvah in masa hen lang. Pathen pansin tuni a, kei, kansei ding chu. Lei hi, mi tam, atam chan jong, he mai thei, lou mai thei. Thapat jong, he pon tin, thil sunga, kei kanu thahna. Hiche sopi, u le nao sah le langa hung kalsonga, chule genthei insunga, chule hahsatna boina tamtah um jongle, tuni nikho phat na hi tamtah in, tuni phat na mun thei lou tamtah um jongle, tuni nikho a Pathen in itobang phat pha ti, mu thu, tobang, kin yo thei dinga tobang phat pha ti in jong, san, ya ding pa ti kansei khom kaphong kit in, kansei ma bangin tuni kei hi, tamtah jong he pon tin. Kei jong ma um kalou jeh in, thinglhang langa um kahi in. Hijeh chun, tun sunga dinga hi, kei hi, mi, pasal a dinga hi, kei hi, a upa, tahpen kahi in, ahinla, kei jong langa hin, jim jim a thinglhang a ka um jeh hin, jim jim lang kong kho jeh hin jong, tu hapta, ni pa pu ni mat chun kong su han, ni pa nu toh, langa kin mama bol ding toh ding ang jeh chun, jong, chun a pai man, pro in tin, jong lang tha be a, ti a hi, kong su hi in, kipa in, Sa le langa um sopi le nao tamtah jong, kalsonga tuni a jong, boina hahsatna jat tuni um tamtah um jong um in tin, talung tahsan um in jongle, hiche insunga, hiche inu, i u, i pi u, hiche nu, kanu, ngailutna jal a, insung boina hahsatna, boina chom chom hon han dalha uva, tuni a jong, lai a, chutobang phat te ho kong thei, mu thei dinga, mu ta ding jong, na chunga kipa thu, in jong, kei jong hi. Ni pa ka la, kei hi, mi la jong ka ding kha hi, thu jong sei thei behseh hi. Ni keima tahsa ding jong, ni mo, dang mo, kai ding jong, thu jong ka sot thei ji a, ka sot dan jong le, ti hin, ka sot thei ji, ti chun, tuni in, sa langa, kalsonga, ngailutna a, u le nao ho, kipa thu jal a, kipa thu jal a, tobang, dinga, yo, kipa thu sei ta hi, thu hi in, tobang, thu sei ma ding. Thu le la hi, um cha ka sei thei in, ka ta na hi, ni ta hi, thing ji a, sei thei, sei ta hi. Kipa thu jal a, ka kipa thu jal a, tuni a, ka sung, tuni a, ka thei a, sung, ngailutna a, hung kalsong ho. Chun, kipa thu, pung ding, pung ding jat na hi, pung to hi. Chang ka sei thei hi in, chang ka sei thei hi in. Chun, te hon jong, a sei tu nom, a sei tu, kan tam jong, kan tin, ti sei, a sei thei lou jong ha, thei lou, ti ka mi hon ko, hon ko ka mi ti hi, kipa thu, kalsong le nao hung kalsong ho, chunga kipa thu sei ding ka ti le, chu, kipa thu jal a, phat kam phat, ka min do thu hin, ka sei pa min, kipa thu jal a, kan sei ho hi. Hung sa tai. Tabang phat pa i tua pa lang. Kum ta tho kilan ni na bon sa ven si bai. Tua sei pa chu ka nao pa hin. A sei hing pui ti thua ka sei pon na. Kei nu sang ki jong pui la ti ngo. Ti jong le. Ti tabang. Kom. Phat mu jouse, ahung jouse chunga. Avel ni chu kipa toh ka bu. Pi nam. Hiche amlou sa ka nu nem chi ni. Kei la ka nu neo hi. Hiche va to ka pa, ka pa te li na. Kei pa ta pi ni. Mi thei mo lang ka ting ting ka hi na. Mi upa ka. Kei mi upa ka vang mai, mai ko pha yang ka pha yo hi na. Ya. Chapra masang ti magul le. Ka te nu, as, yin pa. Ni ma to wa ta, as. Mai mo to. Nai mo. A kita ka bang ye nge. Mas pe, pe na tunia. Tin thi pai pan pi, pasal pa song pa thu kan pu ni na. Pi na. Kui khu kui veng han lang, kui khu bung jong le. Ani te in, bong pi sai pi than han lang, ne la cha tam ta bo jong le. Program bo hin sa. Kin thim pu hi, pi pi o ne ni. No, no, da ni, ko se ma bong chin, ki te bong program mo ni na. Pakai Pathen ni. Tuni khu kiti hi, ni jong a, ni jong asan, go jong jipon tabang ki, ngai to, ka kipa ni. Jan sei pa sei mong, alung poi tu. Ikhat, ka vet na le, ang ka song si, sa u ke no poi. Bial hen sei kai poi, bu hen sei kai poi, ni sei kai poi. Chi ka vet na le, ngai le, ngai le chung pi. Ni pa na hi, hitabang, tuang kiti hi, Pathen jal a, thina, han song han lang, ipi, ipi ang le, hitabang kiti ho. Khosung jong song jong kipat hi. Ka tina chu, tuni kho hi, houbung lamkai min tin, pastor min tin, haosa min tin na, cho jouse jong, ya se ta ma ma si, na bol ma bel ka ma hi na. Chuti jong le, hiche ka nu Nemchin kiti hi, Pathen lungset a, ama hin, he sa jong le, thusim a kiti pon. Pathen in apeh lai gil ga, pasal nga le, numei, ya, numei nga, adalhan e. Hiche le nga le, mi vet dang a chu, ka pa neo hi, meithai ati pon e. Pakai Pathen in, tusol a musah kit chu na. Ita na le, mi na vang chun, lhaset nom inte, musit nom inte. Ahijongle, tuni chan ama jong, keiho kapa te lila ding ama, neo pen lhum pen, ama hi, Pathen a chun, chom nga si ti lang. Kapa te lila, kapa te ho thum chu, Kuel thempu na. Ama hi, Pathen a chun tibang, Pathen thu ana kimangcha e. Tuni chan hi, tingkai langa chen hen lang, a langa chen gam jongle. Hou lang pan na pang, na pang in, tuni chan hi Pathen a chun, amu te jong lungset in, acha te lungset in. Tuni chan hi jong ama jong, kanu in da tang le aman, atute toh, achate toh, amute toh, aji lhan sung, aropi thei, ama sung kipah tu kan ko, Pathen sung ahi na. Chousin tin sema vang, tuni phat na hi, o khan, hung khom, mipi te ho. Tuni phat na kiti hi, insung mite hinan, kipa thu phong thei na, site jong la, na hon. Ni ngailou, ni lungset nau hi, adang um poi, mi min, insung miten, na, ka le tunu, sang pon hi. Jou sang le, ka nai mu bang chun, ngailou an kung, chu, insung miten, Tui le tui lou le, ngailou in kong kasei le chu. Bonchauvin, tui le tui lou, tam le tam le, bon ne khom hu, ne khom soh kei le, ton khom soh kei tin, bonchauvin, ipi a le, tuni phat na no, nang kalson uva, itobang program, nei subulpeh uva, sukui a le, itobang a hi, ini ten, sei ti mi a le, kasei lhing na lou si, alhing nai, apha nai ni ti ti kati ni. Hichun mi koima chang ti pon ni, koima khat pon ni chun, tuni phat na hi, kasei ding tamtah ahi vang la. Kakam hi ahi thei ti pon na. Kakam mol phat na, kalunggel tamtah ahi vang la. Kalungdei bong le, kalungdei bong sei thei ti pon ni chun, adang adang ahi vang la. Keini ucha in, ahung kalson lou si, kipei ti kava chun, sei ding kahe hen tapon, bol ding kahe hen tapon. Tuni phat na, chilhan mu hen lang, chilhan sung tuna hung ho hen lang, chule program che ti, ilang, abon che kan, hung khom u tin, ga khom u ti, ti ne sa kan in tin, keima sin, che chu tan de ti pa. Amen. Insung mite a kona lengna thusei. Mi ni a konin ingai lha tauvin. Gel ma pou tin, hichu, u le nao sah le langa hung kikhom ho, gel ma pou tin, gel khel lou diu khat chu pen te le. Akon dou hi jat chom cheh ahin, mun chom cheh a hung kiloi khom kha in, ahi jeh a chu, ni vei hung. Lemna thusei chu ni um ahi ti chu heu hitin. Tua hi vahchoi la hi ding in, chu masanga ka kah sei ve nom chu, koi tabang chilanga pat a jong hung um in, chilanga hung loi um in. Insung mite ngailutna jal a kithopina, ahilou reception a um in, hijeh chun koi tabang reception bol nom ham chilanga hung bol thei ti toh chun hetsah ahin tin. Tua hi, vahchoi la nungah Sophia kona ingai lhah diu hin tin, ama in phat hung kido dingin kahin tem e. Nin hung ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamang, ngaiyin kamang, kakap sun nitin in. Kon loupi, kon loupi, silin leng hi chu kitei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa meldei um chu. Mu ka nom ka lungkham bana dingin. Lungdeina damte lenna mun. Hung theilou ka didam melhan dampu. Leiset thengin lhagao vin leipuiyin. Lalungnel gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa meldei um chu. Mu ka nom ka lungkham bana dingin. Nilhung ngailou Zion khopi. Loupina Pathen chang tahen. Vahchoi la ngaitah a eisah doh piu nunga Sophia Haokip chunga kipa thu isei uvin. Tua hi kin thempu phat masangin maicham semna phat insung mite phat hi hung kilo dingin Pakai minin kahin temin, tua hi maicham sem phat insung mite. Kipa umin, tuni nikho hi Pathen in phatthei eibohna te ho hi, kipa thu te ho hi kasei chim jou poi, tuni a hiche insunga hitobang phat le nikho Pathen in phatthei eibohna te ho kin ho hi damsel a tuni a sa le khanga u le nao hitobang phat na, phat man tamtah nahin dalhah na, phat man tamtah te ho nahin dalhah uva. Hiche insung kin a nahung lhah uva, alen neo boncha uva Pathen in nachung cheh uva phatthei naboh hen, Pathen in phattheina damtheina napeu hen. Pathen henga tuni nikho a maicham hung kisem nahi. Adeh deh in insunga tehse pua dingin imna mun cheh uva taona a, kamu tin tuni a hiche insunga hitobang phat le nikho eichansah u Pathen kathangvah in, mipi ho jouse, mi chang cheh in, salam kabol jou poi. Nangho jouse jana salam kahin pe u ahi, chan tante. Insung mi unu a konin maicham semna kin chai ahitan, chutoh kilhonin tua hi kin thempu a kona phat ahin kilo ding tan, ipi phat chomkhat insung mite ngailutna le ngailutna jal a, nisa ahilou hui hat nan nang hijongle ini thuh hang phang uva. Phat te ho kilom tah a chai kah seuvin, phat tah a ini pan diuvin kitem son uvin tua hi Reverend Thangneo Haokip, Church Pastor KBC, Kanan Veng in, kin thempu hina in ama phat hin kilo dingin phat kahin pe tan ahi. Mun tina kona ngailut umtah sopite ho, u le nao, nu le pate ho. Tuni Pathen mi lungsetna hisan nau kidang tah imu uvin, ningkum tuni nikho hin Nu Nemchin hi aleiset hinkho ana um talou ahi. Hiche nikho chun go ha juin ajuin, bon nang atamin, na genthei lheh jing uve. Tuni in ama geldohna dinga, hiche melchihna songkho i neina ding nikho ahin, goju apha in, Pathen in vui le go ima jouse eituh peh uvin, hijeh hin Pathen thangvahna i pe uvin ahi. Tuni nikho hin, Gambih Assembly hi toh kitoh in, Deacon ho jouse hi che ding dol kahiuvin, ahin hiche langa hin, houbung a kin thupi tah khat i nei jeh uva chun athahing in, mi li ka gasol uvin, adangse hi chulai hin ka kikim nauve, mi 11 kahiuvin, mi sagi hi chulai hin ka um uve. Insung mite ngailutna jal ahi ti chu i phondoh u ahi. Chujongle tuni hin i lah uva Pakai lhacha ho jong tampi ahung uvin. Amin cheh uvin phongdoh tapong kating. Hijongle khatvei aumna cheh uva kona hung dindoh peh diuvin temna kahin nei. Chulanga Reverend teni ahin, Pakai lhacha ho jouse khatvei natouna mun uva kona hung dindoh peh u. Reverend Haoneo ahin, ama jong amin hung dindoh peh u khatvei. Mi ijat mong mong hung um khatvei ve ute. Adang jong kamu ham kati ahin, kipa me li tabang a um in. Adang jong um ding ahin, ka on a ja lou ham, ahilou le, kipha lam hiu tam kahepoi. Kipa me natou hite. Tunin, eiho, Epa Henlhun ngailut jal a hi, Pakai lhacha ho jong hijat hi hung kahiuve ti chu kaphondoh nom ahi. Tunia, eihon, amon mang theilou dinga, hitobang lhansong i phunau hi. Kingailutna, kilungsetna avetsah ahi nai. Mihem hinkho ahin, alou theilouvin, thina chun eiphah soh kei diu ahi. Hiti ahijeh a chu, koiman ipel thei u aumpon, hiche lai kona jamdoh thei khatcha akiumpoi. Eihon ibol thei pentah u chu, idam sung uva hi ikingailut diu hi ahi. Kingailut louvin hinkho mang u hitin, song ijat tung jongleu hen phachom lou ahi. Idam sung uva hi, ikingailut cheh dingu. Hiche insung mite ahin, ahung kikhom ho jousen ina melchih diuva kahin seidoh nom chu ahi. Bible simdoh inge kate. Danbu 2na, bung 32na a, chang 4na hitin aseiyin ahi. Ama songpi ahin, anatoh achamkim e, ajeh chu ama lamlhah abonchan thudih jeng ahi. Pakai chu songpi ahi. Tunia eihon song iphu hi, mina muthei a song ahibouvin, hiche jong hi amang theilou dinga iphu ahi. Ahin tonsot songpi chu Pakai ahi. Ama hi, ahitia mang talou ding ahi. Chubanin Joshua bung 4 chang 20na ahin, chuin Jordan vadunga ahin pohdoh u songtum 12 chu Joshua'n Gilgal a aphut tai. Joshua in Israel chate phung 12 ho chu lamkai ho thu apen, phung khat in songtum khat cheh Jordan vadunga kona chu naputdoh diu atin ahi. Hiche song 12 ho chu Jordan vadung agalkai phat uvin Gilgal a chun aphut uvin ahi. Hichu khonung tengle atute achate hovin ahin mu tengule athusim ahin doh diu ahi. Adoh tengule chun Pathen in Israel chate ana pui dan ho thusim chu aseidohna thei dinguva, amon mang theilou ding song chu aphudoh u ahi. Tunia hi insung miten inu u ingailut jeh uva song itun u ahi. Ama ingailutnau chu amon mang theilou ding hiche songa kona hi iphondoh u ahi. Hia chu insung mite in hiche amon mang theilou ding songa hi melchihna hi ahin tundoh u ahi. Thing abol leu hen go athoh teng mon ding ahi. Thi a ibol uva hijongle thi jong chu eso intin, apkai intin mang thei ahi. Song vang hi ahile amang theilou ding beh khat ahi. Hiche chu Pathen in Joshua henga thu ana pe ahin, hitobanga chu tunia eihon jong song iphu u ahi. Hiche song hin amu jousen, hiche laiya hin Nu Nemchin along damsa hi ana kivuijin, hiche lai muna hin ana lumin, ama hi hitobang mi ahin ti ahe jousen, ama thusim hi ageldoh thei diu ahi. Ana hekhalou ho jong chun, hiche laiya hi Nu Nemchin kiti hi koi ham? Hiche kum a hin apengin, hiche kum a hin ama leiset hinkho amol lemin, kum hijat hi ama hi ana leiset hinkho ana mangin, ama hi hitobanga mi, a insung miten song aphuh peh u ahi. Angailut jeh u hinte, ama hi mipha hinte, Pathen he hinte ti khat hi mihon jong, Nu Nemchin hekhalou sesen jong ahetdoh theina diuva hi song iphuh u ahi. Hiti ahi jeh a chu, tunia song kiphuh lona hi melchihna aum theina dinga song iphuh u ahin, hiche hi eihon ikingailut nau jong hiche song amon mang theilou banga insung mite idamsung seuva hi ikingailut diu ahi. Tunia houbung mite in ngailutna jal a ihung kalson uva hiche song phuna kin a ihung lhat u ahin, hiche song amon mang theilou banga hi eiho jong mon mang theilouva ikingailut diu ahi nahi. Hiche chu song phuh lona ajeh ahi. Hiti ahi jeh chun, tuni hin song hondohna inei tah diu ahi jeh hin, Pathen lungsetna puma hi eihon song ina hondoh diu ahitan ahi. Tuhin insung mite chilanga hung uvin lang, insung mite hung kikhom uvin lang, adang sesen jong hiche lai muna hi ihung jou lou diu ahin, amun aneuvin. Hijeh chun itouna muna konin ana veu hitin, hiche lai insung mite toh song ihondohna ho hi. Tuni hin hiche Nu Nemchin geldohna dinga song iphuh u hi, keima Pakai lhacha, Pastor Thangneo, hiche houbung S Kanan Veng Center Church houbung Pastor pa in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hiche song hi thensona le hondohna kanei ahitai. Hin simdoh inge kate. Milni umlou chunnu, Pi Aumtalou Nemchin Haokip, Pu Henlhun a inneipi ahin, ama hi 1945 kum in ana pengin, tarik 14, tuni nikho ningkum, January kum 2022 kum in ahinkho ana mol lemin Pathen in ama toh choldo din ana la tan ahi. Hiche janglum song hi namela mudin singsung miten ngailut vetsahna in kahin tunpeh uve. Nikhat le pa anga kimuto kit din kakinem uve. Aji in ala choina, kasen angkoi ngaiban mo, natoi ngai cheng le nason ngai cheng toh, janglum song kahin dopeh uve, nasi lung ana lhaitan. Achate pasal get ahin, numei nga ahiuve. Amin lou atute numei get ahin, atuson sagi ahi. Asong tunpeh Pu Henlhun le insung mite ahin, kin thempu Reverend Thangneo, Center Church S Kanan Veng KBC. Tuni tarik 14 January Pakai kum, kum 2023 ahi. Hiche song hi amangmo dinga itundoh ahin, ikingailut nau jong amangmo hiding ahi. Ikilungset nau jong amangmo hiding ahi. Hiti ahijeh chun, hiche song hi angailu ho Pathen in ngailu intin, hiche song chunga engse um ahile Pathen in achunga thu atan ding ahi, tia keima church pastor in phondohna kanei ahitan ahi. Mipite jouse insung mite ngailutna jal in ibonchan ana dingsoh kei u hite. Ken taona hin mang inge kate. Tao u hite. Pakai ka Pathen u nangman aumtalou kanu Nemchin hi ama geldoh jingna dingin janglum song hi ahin tungdoh kit tauve. Gimnamtui banga hin sangin lang, nangma loupina chu hung kiphongdoh hi jo hitahen, ka Pakai Jesu mina kahin thum ahi. Amen. Tun insung miten pahcha, pahvuina neiuva, ijemtia pahcha nakoi nom u jongle nangho phat ahitai. Pastor pa konin thupi pen sung hondohna le taona, Pathen henga lhanna nei tauvin, tua hi phat aban che be utin, tua hi Labung BYD kho a kona i ngai diu hi in, akigon tup tauva le lungset tah in BYD te chun a Labung u hung sa ta dingin phat kahin pe. Pute, houbung te phat hung hi ding ahin. Abana kigong dingin program a ana kijao khalou pute phat jong chu hung um pai ding ahin. Chule Pa Henlhun a kona jong thu kasei nom e ti chu ama phat khat hin tin, Pa Saikhulen hin tin, chule Kanan Veng sunga kiloikhom Hongsung group hon jong phat kanei nom e ti chun hiche jouse jou teng le tol diu hin tin, tua hi houbung te phat a Pa Sasang, houbung treasurer in phat hin kilo dingin kahin tem e. Kipa um lheh jengin, tuni kum 2023 a dinga hitobang kin loupi tah iman masat ni pen uva, houbung mite hijat pi hi kisukhom thei jeh uvin Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Hitobang kin le dong program um ni teng le Houbung Assembly a ina kihoulhahna dungjuiya thilpeh peh ding iti pen u chu, tua hi peh ding u ahin. Tukum sunga dinga amasapen, hitabang program hung um ahitah jeh in, hiche hi houbung deacon board thalhenga kahung dindoh ahin, ipi jongle pastor pa hung dinpeh uvin tin, hiche hi ahin pehdoh tengle houbung mipi aum jousen, gingtah a khut ina behpeh diuvin ikidem uvin ahi. Inneite langa kona ala thei ding khat hung dingdoh leu chun phante. Khat penpen ala thei ding. Khut na beng ute. Pa me, chan se dante. Houbung te phat kichai kit tan tua hi. Pute phat ahin, program ana kitat khel, neokhat ana kisukhel khan ngaidam kahin thumin, pute phat hi ana kijaosah lou ahin, masanga chun draft kibol a chun ana kijaosah in, akino phat na chun ana jao khalou kit ahin ngaidam kahin thumin. Ipi jongle tua hi pute phat anei nom penpen in, khat le ni hijongle hung kilha dingin Pakai minin kahin teme. Pute phat. Amasapen pen in hitabang phat pha eimusah uva, i Pau Pathen loupina chang hen lang. Pakai a jachang post pastor ahin chule deacon board ahin chule khosung haosa, houbung mite jouse, amasapen in, kangailut nau, insung mite, kangailut nau, salam kahin pe. Hitabang kin inei pau hi thupi kasai na langkhat a, tuni nikho hin, pute thina in imacha bol thei, sei thei kini hijongle, chang khat chang ni, thu tamtah vang kahin sei lou ding ahin tin, chang khat chang ni kahin sei ding, achi jou tengle chun kei phat hung kichai ding ahin, chapang a kihi jeh hin, sei ding alom tahtah, amasa kahin seidoh lou hung um in tin chu, insung mite ahin, tute ahin, chule houbung mite, ahung kikhom jousen, nei gel them diuvin ngaidam kahin thum masa e. Keiho hi, alam khat in, mi vangse te jong kana hiuvin, kapa te ho khang a pat, kapu te ho khang a pat hin, mi vangse te kana hiuvin, ahinla Pathen jal in, kaninu hi, Pathen in pheilen banlen ahin soh in, chule cha le nao lhingset ahin pehna chung hin keiho jong, kakipah uvin Pathen kathangvah in, tuni nikho in jong thina chung hi, nga chun khatvei kin khat ahin, tuhin ama min kiphah ni achai nikho hi toh kilhon ahin, insung mite, chule kei insung mite, kapa te jong chu khat le ni um nan, hijongle amaho khel a chu kei kahung houlim ding ahin, ipi hijongle tuni nikho hin, kani hi mi vangpha ahin, alam khat in, avangpha e katina chu ipi ham itile tuson, mi lhingset, mi nu lhingset in kamu nahile. Hijeh hin nangho jong, tute sese jong navangpha uvin, chule, kagang jong avangpha e ti kasei nom in. Ipi jeh ham itile, leiset a hi kikhenna gam ahin, tuhin ama hi mi lhingset ahi katina pen chu ahile. Mi, tu mulou, ahiloule kum 20 30 a mi, thi le mang jong mi umda lou ahin. Ahinla tuni nikho in ama in, tuson jong tampi amu in, chule, chanu chapa jong lhingset in eigol lhau in ahile ama chunga jong kipa thu kaphong in, chule, kagang chunga kipa thu kaga phong e. Hiche chu themkhat, insunga themkhat kaga amaho, kani chunga kipa thu kaga sei hin tin, chule tuni nikhon kana gel phah lou kiti hen lang hile, phat le nikho hi keiho kho jong boi lai tah khat, ga sei ding a chun, insung mite jong koima hung jou pon, amaho insung mite hin keiho jong kakikim pon, anom mo kasa lheh jeng in, ipi hijongle tuni hi kikim sel a ilahpeh diuvin insung mite kaga tem nom in, kagang jong hi tua pat hin lungmong tante ti hi katahsan in. Ipi jeh ham itile masang chun, kap le ma uvin hinkho namang ji jongle tuhin, Ama mit na amu thei, aji mel a, tah mel in mu ta hih jongle, aji mel a ga mu thei asong adoh hi, ama jong lungchim intin, ama lungmong sel inte ti hi ka tahsan hijeh in ama jong tukal ana lungmong, ana lhase talou ding, chule ama hi lungmonna ana nei joh dingin Pakai minin ka temin. Insung mite jouse, ka tute jouse, Pathen phattheina boh uvin tin, hampha uvin lang, vangpha uvin ti chu ka ga seinom kit ahi. Tuhin ama hi mit na ga mu ding um thei ta hih jongle, tuni nikho hin insung mite in, na thilbol ho hi pute jong alhingset in ka kipah uve, na chung cheh uva, adeh in insunga vaihom ho ahin, chule naote, tute ahiuvin, insung mopo jouse jong Pathen in phattheina boh uvin tin, pheilen balen Pathen in naso uvin, naso tahen ti chu achaina lampanga kahin seinom in tin, thu tampi sei ding ka gon ahivangin, hin seisao da tang kating. Thusei chomho chu anunnom e ti dan chun kin jong hin kilah mai inge kating. Sei ding helou cha hijongle, tun ka phat chaina lampang dingin, i lungmon nau, i kipah nau ahi jing theina dingin, pute in jong ka ni mel a na chin diuvin, bel pheng neo cha hijongle ka pe nom in. Hiche chu, ka nu hung dingdoh in tin bel pheng chu insung mite la thei khat in, nei hung lahpeh leu chun kipa um inte. Hiche imu lai chan uva hi nahon jong ka pute uvin ngailut thilpeh a eipeh u ahi ti pa chu, nei sanpeh diuvin Pakai minin kahin tem e. Ka nu in jong chang khat chang ni seinom le sei intin, keiman ka seina hichan chu intin, ka sei khel le Pakai minin kingaidam ute. Ka sei ding chu adang jong ahipon, tuni ka kipah in. Ajeh chu kipa um kasah chu athi nu hi, athi kipa pi ahi tina jong ahipon. Ajeh chu him ka thin cheh kihi in hijongle tuna thin chu ka kipa jong seitan. Hijongle athi ni ma ahipon, tuna hin eiho hi vangboh kibol hiuvin. Naote ho, amo acha ahin, pute nani ho ahiuvin, hitobang kin nan gon u hi, kei jong ka kipah in. Ajeh chu koima, nu le ngailutna tahtah, pa ngailutna tahtah inei lou le, te ngailutna tahtah inei lou le koima hitobang kin abol doh lou hi ti hi. Kan sei lou, nangho in na ngailu uvin. Hijongle na pen na nu chu na sumil pouve ti ka mu in. Tunia mi koi koi abol doh jou lou. Tute ka chate ka mo te hon nang kitholhel le va hitobang nan bol doh hi. Amani ma heta hina chunga Pathen phattheibohna chan ding ahi ti hi kan phondoh nom ahin. Ima sei le chan chu tan tin tun bel hi hin pe nge. Tute phat akichai tan. Tua hi veng sunga um phungsung nulam ho phat ahin thum uvin, amaho kichai teng le Khongsai nulam ho, amaho jong chu na kigong diuvin kahin tem kit in, tuin amasa jep Khongsai nulam ho chu phat hin lo ding kahin tem masa e. Amasan hitobang program loupi tah in masa uva, mi hijat kikhom thei a ikoi uva Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Kanan veng sunga Khongsai numei kiloikhom hon jong tuni in aum talou inu, ngailut jal a hiche belkang khat gei hi kahin pe nom uvin, loi le gol te ho hung soh, ahung lou jong um intin, keinin loi ho khel in hin pe hon ing kating, aum sunsun jong umna cheh uva hung ding uvin lang, insung miten hiche nu mel a nin kichen diuvin, tunin hiche hi belkang hi kahin pe diu, insung mi ala thei khat hung uvin lang, hiche nin lahpeh lou chun kipa um inte. Nulam ho, hoilai lai na um am, hung dingdoh vo. Khatcha na hung lou ham? Hung ding vo, hung ding vo, langa hung hi jong lou chun, ahilou le langa hung uvin lang. It's okay. Hung tong, hung tong, hung tong, hung tong. Hung vo, hung vo, hung vo. Mi ijat ni hung uvam? Jao te. Koi ham insung mi ala thei di khat hung vo. Hung o, hung o, hung o. na. Tuni kichai le ama. Tua hi kipet pho diu e. Tua hi Khongsai nu lom ho i kou kit diu hi. Tua hi lamkai pi pen pen hung ding doh uvin lang lungset tah in aphat lou kilo ding kan tem kit e. Amasa pen pen in mi tamtah akithi in, thina lhanmol mihing lunglhaina ding boldoh theilou tamtah aum e. Tuni in hiche insunga kilom tah a lhansong do ding, kilom tah a aphat le anikho amun ho insung mite tohdoh a um a, houbung mithengte jet le vei a u le nao hijat jat pi in, thi nung hijongle damsunga jong, athi ho chunga jong lungmonna ding natohdoh um pa hi Pathen loupina kapen ahi. Tuni a hi, Khongsai nu lam ho ati le, anu lam ho hung dingdoh ding ahin. Ahile apute langa jong chu a Khongsai hina a kajipa Khongsai ho hin, apiteu, aputeu kahi. Ahi chu va chun ngansena det chat khat kahung chan jeh a chu kahung dingdoh masat ahi. Nangho dingdoh tau kati le, ami jong umlou ti a chu, Nengbul in kei in ngansi ahin. Amasapen in, Kanan venga Khongsai numei chu um tabang, umlou tabang ahin. Ahivangin, jingkah a pat na akithai a le, ijat ham khat chu athaidoh hin tin. Chujeh chun aninu, anu lam nu, aninu lhansong dona hi tunia hi thilpi khat anei nom u ahin. Ajeh chu hiche hung ki-engbolna ten jong hi, hiva toupa hin kiseiphong hijongle ansona chutna, naninu, nalungset ham, nalungset lou ham ti chu ama a kona challenge kimu jing kei ahi. Hijeh chun tuna hi ama hung kihanpho tan a thilpi ani chunga hi apeh nom dan u hin, hung dingdoh uvin lang, hung kipehdoh uvo, kei phat kakilah de. Kei chom kai kibou chu. Ama mo mo hi kibou. Kanan veng Khongsai numei ho he. Khongsai numei ho pi hung thong ve. Ata ta e ma e. Ka hi Khongsai pasal ho jong hing nalai. Tu jingkah hi, pi jongle, thil kabolna hi akilom lom chunga, pan thei dan dan kipang jongle, Pathen melma hi dih dan. Ijite jong pi lunghang sam daham ta chu. Ininu khat achaina lhansong dona kinei tata. Sum kajing don khe. New Bazar langa kalhai. Khokol toh. Bel kaga choh hon le ta hi hung vai kei kahin chong chu ni ni hethem pi diu hinte. Tuni hin kagang pau hi. Thengtah sei dingin. Adanga Khongsai ho ngailut ngailut lou jong kathei poi. Kanan venga vang angailu mong mong e. Angailut vetsahna mit na mu thei chu. Achi in akap chih chih in. Akap chih chih ho chunga a memorial khat beh kibol lou le thil khoh heta chu. Tuna hi, insung mi kajiteu. A um am jong le hung dingdoh tang vo. Sum kijing don a itha choldoh a. Tang kilhung ahi jeh chu apet pet in khat kingansiu le, ijou khat le. Thilpha bol ahi vangin nopmong sah uvin te ta. Abon changa kan mo la ahi ta. Ipi jongle, iti bel chu khokhol in hin choidoh intin. Athuchang themkhat kasun jong chu hin simdoh ta. Kichom lahna hilou. Kanan veng Khongsai ho ta kan sut chet chet na. Akilhom phat le kiha tah lah ding. Presented by S Kanan Veng Pute Khongsai te ahi ve. Hung la ta si. Kiso phat jong chakhat. Thilpha neo cha cha. Present ibol nau hi chan chu tante, sei khel lam jong le Pakai min in kingaidam u te, keiho phat chan chu tante. Phat hi nom tah a chomkhat itol lou uva le. Insung mite a kona chu khulanga ho, enkong lang hi themkhat vat nei a chu nom tai tol kha u ahi ti jong chu na hethem u tin. Tua hi VA te phat program a um hi jongle, suhkhelna chunga ngaidam kahin thum kit in, VA te phat na piu hite. Kipa umin tuni phat a, khosunga cheng apa hen lhon, ama jong VA member ahi. An behseh tan, ate behseh tan, akilam jou pon ahivang member ahi nalai ni. Hichun tuni hin, haosapan jong kona la hi be jengin. Ahile kahung mo din toh sei ding kahe deh pon jong. Kipa umin. Hitabanga khosunga cheng khat in khosung lhan mo ra man mo na. Thil abol hi khosung min phatna jong ahi. Khosung min phatna jong ahi, khosung min hoina jong ahin. Alhan mol hiam ho jong ahi, ama chunga kipa thu kasei na ahi. Hitabang thilpha tamtah boldoh dingin Pathen in phatthei boh intin. Ama le insung mi jong. Tapat a vang pen hun a, akap kapho le le kin. Ano na nuisat ven ke kapho. Ano kapho ding chane ke ada, kai na hi. Kami, na le ja, ne Pathen. Mi a ji chi tam in tin na, ata chi tam in ta, nang le chi ne ta kapho. Ale, ai, chi vang ke ana di sa ne tin. Na ngai pi na chun na. Koiya bai um dam. Leiset a thil jouse a tha a chang ahi. Atoh jouse ha kisa ahi, jong nangin na va le. Hung na kap u le kaboh nu ne kati le. Alunghang pi bu di cha chi lo ani. Hiche kha le chu aka hung jong le kap behseh lou vai. Ama hi sun a in po po hung va lut. Alhan song pu da sei le aka kitoh le le. Tate jong gamta nan ngaito ana pudoh pi va phai. Ta nung sei pu bale, amu masa di pho di, vo di vai, ama hi. Ta pana kap talou di ngai pho di vai. Khosunga hin, khankho nei in ma hin. An koma sei din dol ahin, chapang koma sei din dol ahin. Ahivang a tu la ngai a phiang tot ahi mai. An koma sei ngai lou, chapang koma sei ngai lou, amo sei sei ngai. Atu ne thim diu, ama vang, kap ta hin. Na kap phat kichai chai lhan song kipudoh tai chai sei di vai. Hijeh chun ama in lhamon sei di va kan sei in. Tapat a khosung mi ho, u le nao, koi beu sin. Lungset jong len pho te. Akap se ai le ama hing sot lou ding ahi. Ama hinkho ding gelna chu keima ahin sot ding kadei a chu kati bou ahin. Ama vetdan a tuma kasei poi. Chukit le, tuni naosa, ye authority lang ye mi alhasam chimin. Alhasam ne kahe na, kimkhat sa bola jao le, kimkhat kin dong dong, dong a kiva le. Aman thei lou pin chu kei le, alve pa tu ani. Aso dia kison tu ani. Jong thu kasei behseh tapon. Tulai thusei kathem tapon. Thusei jong kahe pon. Jong le tunai khosung ngai tabang kila ki, akibol a, khosung mipi teni bang ai u bang. Khosung min phatna khat ahin, nachunga kipa thu kasei na hi. Avel a, itabang phat ho jong am kit le. Kithutoh ta le kilungtoh ta, houbung miten avaihom dan, ama mipi ho kitol ding ding ni ve ti. Tuna achaina kasei nom in lang. Tunin kin abolna chunga pa hen hon te chunga kipa thu kasei e. Ti kan atuma kan sei tin. Khosung miten akibol thei da, imacha dang umpoi. Pere tut le, touna ho hi. Itai touna chu khosunga hi, nahet diu ahi. Khosung miten kithopi thei pi na kibol ta hi, tuna kasei doh nom e. Tan chu kasei katin patan te, pa jong kinoi jop tan o. Kipa umin, VA te a konin kipa thuseina hi ngailha tauvin, tua hi Pa Henlhun, ka houlim tei de ti hi jou a pat na chu sei ei tan hi chun. Ahivangin ama hi tua hi ahung kah jong le hethem nalai u tin, nidang phat dang a ahung kah le bou thu chom hin. Tua hi kah le hethem nalai u te, VA te warning vang chu tuni chan gei valid piu te ti chu ka ga ngen nom hi. Tuin Pa Henlhun, a in neipu, ka houlim de tin ama phat na peu te. Oh, khongsa nu me ho. Kai te kai lo, ka kai mo. Ai ti lam the na kin na ni kichempi ta lo ding a. Ai lo ke ta he. Ko te, ai la te ho, ai mo, ai la ho. Ti ho, te nong lo ham. Ka mu lo ham. Pha na so men ti be wo ni nga kong tau e. Min na pong khat se le. A ji pa chai ti ne, ka ji pa chan na hi kisap na pi wa, ka ji pa chan na hi a chai na he tai. Ka ji pa chan na lha ta thu ka sei nom ahi. Tun, ka ji pa chan na, minu a lhin na, a hansan na, a pat tho na, ka sei lo, ka sei lo lo ka nom e. Ka ben ka ji phet na hi, i hepi lo ding ka nop lo ja ka hung tin na he u lo nau. A ji ji pam ta le. Ama hi, amasa pen a Agijang a kana chen hon ahi. Agijang ho kan kote ho hong la ama chanchin he soh kei ding ahi. Ama hi Agijang ka che hon ahin, ama hi kholai va mi ahi poi. Chule mi kam ta bai poi. Ama hi natoh pong thong mi ahi, numei hangsan mi ahi. Ama ahatna khat sei kate. Ka chanu tin khovei toh. Anu chon an lai va tui pu ta chi hon in. Tin khovei toh anu chon in, tin khovei te pu ka pu chung no tha ka sasan ka no. Sasan ka no la anu chon in. Hiche ka na nga ke le, he nu kichi abdi te kiti hon in. Ai te la pu, ka pu chung no thang a do a ko da sasan no. Anu chon a mol to ma kisa ngam na. Sasan chu an vo di hon a. Lai va to pa che te ni. Sei no lo ta te che peng a kipo hon a. Sasan chu ti pi chu. Anu chon a peng a he na tin khovei le anu in. Ai ti pi chu che sasan pi chu an po hon a. In ta ka po lu nom chu la. Atha anu, anu, an, amani nu sa tha na ka su mai lo che hi. Chule ka nu hansan na khat sei kate. Tun, Agijang khosung nu ka chen lai jo. Haosa te, kampu ko ma ya ka chen lai. Hon. Agijang khu nu khu chalpi tamen. Chalpi tamen jong mi ha ne. Ala jan khat ni, ka a chong ni kila a, kona a, jong mi na hong man do tai. Hong man do han le. A chan ka o ti le kin, na mai kha ta kon ka kikhu sa ke. Ai le, ai cha kon a chu, a chop do, a chop do, a cha pen le, a chop do. Ko ta sa hong, kon a chop do. Mi thingpo ha nun, a thingpo lo sa Zomi chu tu bu du, song tu ma tu ti se. Zomi lo chu he thingpi dam ka ti chu. Ai che mi, haosa te, kampu te ko mai lang, Zomi chung langa peng ta, a tu tu bu lu le. Zomi chu an se la pi che ma a cha chu. An se la ba an kiche lu na chu me. Hichan le a hum numei hangsan hi ti ka sei nom e, na koma ka sei nom ka nom pon. Anu chon a sasan pum pu lu na ni. Hichan geiya numei hangsan hi. Hi, ama hi. Ka nu hi a phatna ka sei lou ding ka nom. A sei doh lou ding ka, a hatna ka sei doh lou ding ka nom pon. Hi, ama hi. Hichan gei hi a phatna ka sei nom ding ka sei em. Hiche va hi. Tui taga la ko thingpo ka che hon le. Thingpo ni che lou te thing dei nu. A thing thing a dei nu. Thingpo ka che hon le. Tui taga ka ke hon le. Thing ka po chu. Ka beng let ta het. Ama beng let te an het. Ama an kipo ta. Kei a beng let ta het chu kin po yo to lo ka lhupi. Ka lhupi le nang ai, nang in na tha, na tha ai ta ba bi tha be na ho tia. Ka lhupi pha na, ama beng an nga a. Kin tui taga la ka lhupi, ka po na ka beng a thing chu aman. Hung kipe na, ka po na thing in ta ka an po sung ke. Hichan gei ka nu hatna ka sei doh nom e. Pa, a pa chat na hi sei doh lou a kom te ka nom pon ahi. Ka ti banga ama hi ka sei nom khat in. Ka khote u Agijang te hung nei ve ta. Ama hi ai ta pen hin. Agijang khola ka che hung na ki pen hin. Kholai van. Mi numei kamjao ahin. Mi muchu ahi pon. Tuni chan hin a nupi chanpi toh a kina e. A nupi chanpi sei sei ti ka la hei lai e. Ka la kha poi. Hiche toh ka sei nom e. Abana. Ahi a kon khong kicho ta, ka na veng ka hung gei ta. Ka na veng ka hung gei a kipat jong hin, ama hi itobang mi ham tile, tuni chan a hi, kholai vah lou, ka na veng a jong vah lou, nupi ho lah a jong leng lou. Anupi champi khat tah kinam mi ana hilou. Anupi champi khat tah seise mi ana hilou hi. Hiche hin, ka pachatna hiche ka seidoh lou, ka nop jeh a ka seidoh hi. Hiche hin, kei tobang hi ka jana tah khat ipi ham tile, min loi khat aji hi, amin a kou jap jap hi. Ka kichen hon a kipat kiha se jong ka thi lou, amin a ka kou kha lou lai hi. O, Nemchin kati kha lou ni, tuni Nemchin kati na lha na ka sei tai. Tuni Nemchin kati na lha na ka sei tai. Ka kichen hon a kipat, o, Nemchin ti kha lou ka hi. Tuna be ka pha hi. Hichan gei a ka ji hin a ka jana. Ama hi, mi hangsan ahin, mi pontho ahin, mi hat ahin. Atai kigah a, ta chanu te a hinkho na mang a chate na vah doh mi hi. Hin kit ama ka pachat lou le ti ka pachat dan in. Ka sei banga ama hi. Mi pha, mi kamtam hilou, mi seise mi hilou. Anupi champi toh kinam mi, ta jong kinam mi ahipoi ne. Ama phat ni ai, ama phat ni tuna ka seidoh lou, iti ka sei ta ding. Kisapna pi ma bang a tuni ai, ka kikhen doh ta. Tuna hi, ipi kisei na keini, ka kichen na hon, ka kikhen na hon ta, achaina ta. Hijeh chun amin tua hi amin kan sei bou na hi. Hichan gei hi, ka seidoh nom e, phat sot tante. Ahina chu themkhat beh ka seidoh nom, ka nop nom a ka sei hi, u le nao ka kipah e. Tuin, phat ban chi be kit nau tin, phat hin thum a, Pu Pa Kampu Aigijang aman phat ahin thum in, ama phat chomkhat hin lo dingin peuvin ahi. Achomcha, kana chen khom thu, Pa Lhon in asei tan. Jongle ka ga sei nom chu, ama lunghopna pen hi ipi ham tile mi lah a houlimna hi. Aji toh akichenna hon hi. Mi jouse kicheng kei jongle amani hi. Akichenna hon hi. Nu Nemchin hin adalhah thei chu ahitan. Hijongle dalhah ula aman hangsan tah a athu jeng a. Hiche lai chu lubuh let lai hin. Tulai hin lubuh jong aneo tan, koima cha jong akikhe tum um tapouve. Hiche lai tah chu lubuh len kiti, Tingkai te kiti ham, Hinglet te kiti ham. Hiche hin, Nu Nemchin hin ana deipi pouve. Gam tin mun tin a gola dai la. Bang ding ding tara. Ama hi asen lai a, akipoh le le. Ache thei chan gei a hi suhpoh to, poh tho a, Aigijang le Tingkai ka. Ka pate ho chun. Keiho Tingkai te la, ka pate ho hin. Sukhan teitei ding, kichen sa lou hel ding ti hi. Mangin hi apoh a, thingnoi gamnoi a gola ache le. Ama anunga pon akhukhum le, ka pate ho hin. Apon chu ahodoh peh a, Mangin hi go thohsah uva, hui jong thohsah uva. Hitia Aigijang a pat a Tingkai gei a ta ho. Go ju a chu amaho ana kikhu uva, ama hi pon khu jong akhu popo la, ladoh peh uva. Achapa jong kithi hen ti. Ahivanga, ama hi thohha tah hi. Nu Nemchin hi. Asei amani sei banga hi, Aigijang achen sung uva hi, mi pha mong mong chu ahi. Tua achanu Tinkhonei kiti. Tua ama kaloinu min lo hi. Hiche min alo lai ding, ahung pen lai ton ding hin, pasal ahile nang min kalosah ding, numei ahile ka u nu min kalosah ding ahi ti asei in. Ahivanga ama vangpha em in, numei hung hi in. Tun Tinkhonei hi in, Tinkhonei jong mi gam a min ajo a hilai a hung din chu mum na tin, eiho toh kikhel jep dan in, anu thi ni ahivangin, jatchung kei kha hung kibon tan. Chate ho jong hi, pasal phangal khen ahi chu. Tua Jangkholun kiti pa hi, amaho jong hi, tua pasal phatah hung hi vanga, agollhan lai a, hi, changvai a, asal a, gamla sa del a cheu jongle, pon jang kia, toka sangkhol kichen lou. Thingnoi mi ho hung kisep doh hile, tuchan a toka chen lou lai jong. Inkote ho thingnoi mi ho hung ta jeh uva chu, ahung ki, ka kho uva hung lai tau hin tin. Toka na chen lou le, hichu na met deu na tha diu tai ti phat na, aman toka an kichen doh a. Tahi jin nei pha hui lang lang a, achate ho jouse hi mi man mo behseh um poi. Tuin naote ho numei ho jong mi gam a seilen tah tah in hung pangdoh tauvin ahi. Hijeh chun aman Vanlhun adou lelna, na mi ji athi cheh a, nang ji chu iti chu um ham, ni thi pom ham. Hichan kei a dou lel. Kati tunia kasei nom chu ama koma hi kasei ding. Achaten jong he pa pen thangap lou nahi tam a hiti kaka jeng ti. Hijeh chun tunia hi ama hi aji toh, aji ahinkho ahin man dan hesoh kati ahin tuh kum lunga, aji da teitei ding, acha jong thi hen lang, ti kong keu hi be hen ka insung uva ti hi abol u ahi a chu. Kapa teu ho hin kin kai a, inpi a ahin kai lut uvin. Kei jong hiche lai chu mi ja thei lou, kapa te ho, mi engse ho chu. Khun hung, khun bang kigen ho chu, akip song a heta suh la. Che um ngam talou. Vanlhun hi, hu thim sa, kotcha langa, thenhom te na kotcha langa ka thim sol lhau chu. Tha re tiu chu. Hichan gei a chu kanu te ho, ana bol genthei behseh uva. Nemchin jong, nu Nemchin aha, tho genthei behseh a, jum le ja na tho toh, hesoh genthei tho toh. Gola dai la, anao pon luma ka gu te po po le. Apon ala beh uva gu athoh sah. Hiche ho, bul ho chu adou chu. Tuni hiche bou chu kadou le le he, tia kaka kani. Mi ji thi chi nai, mi genthei hesoh ja, jum le ja thoh ong le kei tabang thoh hahsa hi koima thoh um tapoi ti chu. Hiche ja chu a jeng na che hona, na ga la hung um le themkhat kikhin gam le jep jep ma Vanlhun. Khosunga hi pastor le na pu hi. Ijat nam vang a chu kapa hin. Hen hon ahilou le, adang koima ja pastor pang thei hinte, ana ti tehse vang a chu. Vanlhun mi pha mong mong, chule, nu Nemchin jong hi, mi pha mong mong asei, aman asei a chu hichan gei a hi, hinkho ana man hon a hi, genthei tah a, acha hon, tua ama vang in didi vang hi, thisah teitei ding, gamkam a umsah teitei ding ti hi alung ngaito khat u ana hi jeh a chu, hichea hi, Nu Nemchin hi thoh hah ana hi in, tin le Vanlhun hin hiche chu tuni chan gei a lungthim a apoh na ana hi jeh a chu, akah ana hi vang thei lou. Pasal toh kihou jong le kah, numei na chapang khat toh kakihou jong le kikah. Hitabang hi ahin, kasei bang a chu achaten, he pengthah ngap ngap lou nahi ti. Mi pengthah, pengthah le mu kihou ho, kihou lhang ko, Tingkai lhang ko, 57. Keiho 57 a Christian kana hi pan u, Pathen kana hou pan u ahin. Hiche lai a ama hung pang a, hiche a kona Tingkai a, hou chu ahin polut le Tingkai a, hou ana sah ho chu, atuhset peh uva, khosung mite, hichang chu thada ana got kit nalai uve Vanlhun. Genthei mama jeng ana thoh in, chomkhat na cheng Khingjang a, eima ta Khingjang a na cheng in, Khingjang a kona kou kin, kaga kou kit na, khosung a, Oya na pan de he ta khosunga da ka kou kit na ti, a geng ka chen khom u. Hichan gei chu kingailu tah mong mong a insung khat mong mong a um kahi uvin. Hiche chu tunia hi kei jong, Vanlhun hi, akan ho hi, ipi a tuchan a kap kap jeng ham, chapang khat ka kimuto jong le, hiche tua jong ka muto le hung kap jeng. Hijeh chu ka kimusah lou chu mi la nom hen to. Hiche chun ka loi nu hung lang. Midang dang abol ding in simin bel le, ija, bia piu hin, keini vang pon kasil piu hon de. Langkhat a kasei le, ka khosung vang, ipunga kingailu a, idalhah u chu nungvil hih ding e kati chu. Ahivang a, chapa ta pen hi cheng in tin. Pasal li jat la a, aphamo khat cha cha beh jong umlou chu. Ama ding lampi se kivet soh kei uva, in cheng soh kei tau chu. Hia hi ama hi, in cheng hi, tuni chan gei a hi, aji hoiya um ham, ipi um ham ti hi, phaikoma cheng ahi jeh in, ama hi, in cheng ji helou ho. Aji ni pia bol lam pia helou. Ajohna kasei pon. Pasal a ama tahpen pa, min ama chunga genthei hesoh atoh lhum kei pa, anu le apa hi che po le le. Hijeh chun, kan nei pen. Pon chan lang te, midang dang ho, chu ipi ham ding kahe sem pon. Keini na tum da kon da pa koma kan ti thum ahi jeh in ti kan. Ya, pengthah masa, lhagao va, mu jing na neisa, amasapen. Phaiviang khua, Kingai khua, Thangkam sunga nang bou, hepna na kinei a, lhagao va masapen. Tun phat aban che ve kit nau tin. Chapa Pa Seikholen, Haokip jong phat ahin tumin, amaho phat chu na pe kit nau te. Christa jal a, jana chang. Church Pastor pa, Reverend Pu, Reverend Thangneo ahin, chuteng le Reverend Tongsei ahin, chule Ebenezer a Church Pastor pa ahin, Reverend ho ahin, Pastor ho ahin, mun chom chom a hung ho ahin, chule houbung langa deacon board ho ahin, jit le vei a houbung lhacha lamkai ho ahin, tuni a chulai program a hung ho, nu le pa ho jouse le sopi u le nao ho, kum thah toh lhonin, nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, kajana salam kahin bol in ahi. Tuni nikho hi mi tamtah dingin, kana nikho jong hintin, khat dingin lhisuna nikho jong hintin, khat dingin kipana nikho jong hintin, keiho insung dinga hi, tunia hi, kachunnu ngaitah, kanu in eina dalhah nau chungsona, hitobang hi bolna dinga hi, Pakai koma Pathen angsunga maicham sem pum le taona puma kithoa, hiche hi pentui cha a hung kigonga, jit le vei a sopi u le nao ho, natoh ding u, natham ding u, na program u man tamtah nahin dalhah uva, tunia chulai muna hung lha thei dinga nabonchauva Pakai Jesu Christa minin nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Kanu hinkho hi mi vangpha ahin, ama hin chapa pasal get aneiyin, numei nga aneiyin. Jatli film na vet kha diu hin, Jatli film a My Father is Hero ati khu. Kanu hi tunia hi keiho insung a lengnu, kalengnu ahin tunia hi, ama hi eina dalhah tau jongle, tunia hi thangvah sanga kon nahin veu hen u. Nachate, nasopite, naji ngaitah in tunia hi nangma hetchingna ding le nangma melchihna ding ahi, hiche janglum sung kahin tohpeh u ahi nu. Lunglhaisel tah in natin, van gam a Pathen angsunga van Jerusalem a nikhat le kipah tah a kimuto diu ahi ti kahin vailhah nau ahi nu. Nalhaset lou ding, nachaten, natuten, namouten, kabol thei sah u kahin bolpeh u ahi ti hi thangvah sanga kon in nu hin ve u, ti chu kanu chunga kipa thu kasei hin tin. Ama hi ajouvin kapan jong asei tan, atuchim ka u Kampun jong asei tan, mi nung hangsan ahin, hijeh a hi tunia hi aman abol thei chan abol a, leiset a dinga ahinkho achaina chu ahitan, tunia jong achate chu koi ham, achate chu mi ijat ham ti jong chu tunia hung khom hon jong neina het nauva, ama achaina nikho ahi toh hin neina hetpi ding jong kahung tauvin, chate ho, pasal ho jouse langa hung uvin lang, chate ho, numei ho jouse langa khat hung ding uvin lang, koi chu koi him ti chu tunia henu kin a hi achaina ipan ahi. Ahung khom ho, sopi u le nao, jit le vei a hung jousen jong, eiho chu amel lou chu koi ham ti chu ahet um ding ahiuvin, hiche chu langa hung soh kei uvin lang, langa hung doh lou kipa um inte lungset tah in. Chuteng le kanaote ni, Hebul le Neipi hi Bangalore a amani hi natong ahi lhonin, amani panhatna jal a hi tunia hi hitobang program le hitobang kin jong kigong doh thei ahi ti jong chu kaga seidoh nom ahi. Hijeh a chu sum le pai a pang thei kapang uvin, tha le jung a pang thei kapang uvin, mi banga nei le gou va tamtah nei a ahilou vale ahaosa jong chu kahi pouvin. Kanu ngailutna jal le kanu kakhohsahna jal a tunia hiche mipi hetthei ding le Pakai angsunga hitobang hi kahin boldoh thei ahi ti jong chu kaga phongdoh nom ahi. Langa hung kigol soh kei uvin, nabonchauvin hung kivei uvin lang. Moute ho jong hung uvin, naboncha kei uvin, moute ho jong. Moute ho naboncha kei uvin, hung soh kei uvin lang. Aban ban kigol uvin lang. Hung kigol soh kei uvin lang. Moute ho jong naboncha kei uvin, hung soh kei uvin lang. Chulai a kei hi ahile, a milai kahin, kei hi kamin ahile Seikholen ahin na. Ina he bin lang. Apana ka koma ding pa hi, keiho insunga dinga pasal a tah pen pa Manggin ahin, ama hi. Ama hi kholui a Aijang a um nalai hi tiang chu. Mipi ho tuni a hung khom nin hepi diuvin kan thongdoh nom in ahi. Abana hi ka u Hesi Tinkholam. Numei lah dinga tah pen ama hi, ahi hi in, ama hi phai a phurum pana um e ti chu kan thongdoh nom kit in. Abana hi ka u Hekim, Lhingkim ama hi atah pen nu pana chat ahi in, ama hi Kangsup a jin ahi ti toh in hetpi uvin lang. Abana khu Chongneo, ama hi i Tungou va i sopite ho nang toh kicheng ahi in, ama hi aloipa hi Tangkhul ahi ti chu in hetpi uvin lang. Abana khu Hebul, Thingbul ama hi numei ali channa ahi in. Chule aneo pen chi neipi ajouva Haosapi, Aijang a Haosapi ka u Minlou ahi in. Ama hi neipi ahi in. Ama le Hebul le neipi hi tua kasei banga amani hi Bangalore a tua natong ahi ti jong chu in hetpi uvin lang. Keiho insunga dinga alhum pen chi tua Hemin Benjamin, ama hi keiho insunga dinga alhum pen ahi in. Insunga dinga aneo pen ahitai ti jong chu in hetpi uvin lang. Abana khu ahile ka u Simeon, ama khu ka u Manggin noiya pasal lah dinga ama ahi in. Ama hi tua dinga ama hin government service abol in sepai ahi ti chu in hetpi uvin kahung taovin. Abana khu ahile Lhingboi, Mo Telang ahitai na. Nu Lhingboi, kei loinu ahi in. Ama khu kei loinu ahi ti chu in hetpi uvin. Abana khu ahile ka u Ngaimong, ka u Manggin jinu, mo lah dinga tah pen ahi ti jong chu in hetpi uvin. Abana khu ahile Hatsi ahi in, ama khu Lulun loinu, Jangkholun tunin, kei noiya pa Jangkholun, pasal khat kabat uvin na. Ama chu in mun langa hung pang tan hin tin. Chuteng le langa achaina pen a khu, ka u Hemneichong, ka u Simeon jinu ahi ti chu. Mipi angsung le Pathen angsung a, nei hetpi uvin tia tuni a kan phondoh nom tin, chan chu tan tel ana che ta uvin lang, phondoh thei chu no. Ti chu mipi hon tuni a, koi chu koi hi ham ti jong chu, insung mite in nei hetpi diu le, insung mite chu nei geldoh diuva chu. Tunung tupan jong le, kapa hi kum 80 val a hung hitai. Ama hinkho man ding dan le ama thusim hi ipi ti hung che kit ham ti hi keiho in kapohnat pen u chu hi kit tan tua hi ama hi. Ajeh a chu jin le bei a hung u le nao sopite hon naboncha keiva taona a nei geldoh uva. Kapa a dinga hi, alungmonna ding le, ama hi, phatah a ajite, atute le, achate lah a vaihop dan. Ama a lungmonna kanei thei diuva hi. Tunia hi, Reverend ho, Pastor ho, Pathen lhacha ho hin, sopi le nao hon lungset tah a, taona ngaichat kanei ahi ti chu keima kaphon nom in tin. Tuin insung langa bol dinga kilom ho, pe dinga kilom ho chu, aban ban in nei ding katin, keima phat in chan kachai tin, mote hon abol dinga kilom ho chu tuna phat hung kilah u tale kipa in tin, keima phat chu chan te kasei nom. Seikhel seival um le, Pathen min in nei ngaidam diuvin Pakai henga kahung tauve. San hitobang phat mantam tah eimusah u Pa Pathen thangvah in um hen lang. Program ho jong hi hung sot thin tan hijongle mipite hon hahsa lheh jongle tunia kum 2022, tuni January date 14 nia kanu ana thi nia pat in tuni 2023, tuni nikho chan in jong, houbung sung hihen lang chuteng le, king le kang a, sopi u le nao, pute ho hihen lang chuteng le, houbung sunga pastor hihen lang, deacon board hihen lang, veng sung mite ho jong le, tuni chan chan a nei boipina ho chunga hin, avel vel in, sei jou louvin kipa thu kahin sei in, insung langa konin, keiho hin kajo kham kham u le, kahet kham kham in, thilpeh neo neo hi kahin sem uvin ti hi, kahin chepi diu hin tin, Benu le, Kou Chong chu hung doh hon in lang, peh dinga lom ho chu, ana pan pai nga lou le hen phante. Amasapen a, pon silpehna, Tunia minister a eina panpi u Reverend Thangneo, Church Pastor, lungset tah in ama eidinpi uvin tin, thilpeh neo khat kahin nei masapen nom uve. Kan kihol tup di dan u he. Abana dingin Houbung Secretary Pa Lhonmilen hung dinpiu le kipa min te. Ama hi conduct hina jong hi paipai ngal hi. Abana hin khosung haosapu Pa Letjang, Chief Office Kanan Veng hi in. Lilin in hin lahpi paipai in tin. Abana hile pute phatna hin. Akhatna hin Pu Janglal ama hung le kipa min te. Abana dingin Pu Nohsei, Pu Nohsei. Pu Nohsei hung lou ham? Pu Janglal in lahpi in. Abana dingin Pu Thangneh. Abana Pu Hengin. Abana hin, abana ding hin insung bepa Pa Satthang hung dinpiu le kipa min. Insung benu, Nu Ningpi toh an lah paipai tha ding hinte. Abana dinga hi Pa Semlun Tubul. Pa Semlun hi khulanga bu hin tin, hen neipi a toh. Kanu a toh hen an lah tha paipai ding hinte. Abana na kiging dingin kanu sopi numei ho. Akhatna chu Nu Nemngai hi in, Nu Lheikhuan hi, Nu Hoining. Amaho cheng thum chu hung dinpiu le kipa min. Kanu Nemngai, kanu Lheikhuan, kanu Hoining. Abana hi ahile, achanu te ho. Insunga chanu te ho. Kouhesi hung masan tin, Kouhekim hin tin, Chongneo hin tin, Hebul hung hin tin, Neipi. Amaho cheng cheng hung ding u le pam. Kouhesi, Kouhekim, Chongneo, Hebul, Neipi. Abana dinga hi insunga kanu min lou, amin lou atute numei ho. Nengcha ahin, Chinkhoning ahin, Chineithem, Chineimoi, Nancy, Gracie, Elvina, Naokim, Chinngainem. Hiche chang chang chu hung dingdoh uvo. Nengcha chu hemai mo nang hula. Chineithem, hung lou ham? Nancy. Hung kino tau na. Chineithem hi. Chineithem hung lou ham an pute ho? Um lou a le ana kikangpi tan tin. Chineimoi. Chineimoi la. Hung lah piu ta. Atum beh a, kapa in ahin deisah ho chu Reverend Hemngam. Ama le lungset tah in hung dingdoh peh le kipa um inte. Reverend Hemngam um lou ham? D. Phailin, Reverend Hemngam. Phailin langa kona ahung ala thei um a le lungset tah in lah piu le kipa um inte. Ating le, insung mite a kona, kani nu Sen u, ama jong phone khat kasilpeh nom uve. Hung o heni. Abana hi, nungah Sophia, insunga dinga tunia tute ho, Hoineihlhing, nungah Sophia Hoineihlhing. Insung mite hon, kipa vetsahna in phone khat kaga silpeh nom uve. Hung o na. Ama hung kichai ahile, kanu in adam laiya, ana ngailut, aloi ngaitah khat amin, Nu Chindeiching kiti, aloinu jong hung dingdoh dingin kahin tin. Nu Chindeiching. Zomunnom. Chapang hon hoi nang man pang bo ti di khosen thupi na tang hen len. Tuni ta le nao te hoi sa ka. Loi khat pai khat kahi na. Sumil lou a. Bangma lou pen hima leng jong chatang a ang ap sang teu ang ngai ko sen. Ata achu te. Alunggel tu ching kasa a, ama vangset a in nasin an lang, ata atu te, amou ten, tabang a, a-it angai tan tha, silpha bol teu. Kei in kakithei nau ahile, kei Kei ten bazar ka tou a ahile ka keng lah komin, ka chi lah komin tou thei lou. Hilang in donga pan ka jo ve le le, loi hoi tah khat in kana kinei uva. Ka loi ka pai hoi hi vang in jong ka tat thei a hahsatna thu along bangma ka panpi jou kei a. Hilang a taten an u ei na jal uva ka tan chiang a mi bang lou pen lhasamna nei u ka ngaito chiang in thupi ka sa a, Pathen in ata amoute le atute ale ni ale thum in bol jol ta hen o. Kipah nge. Solo ngaitah ei sahpeh u, nungah Sophia jong kipa thil khat kan pe nom uvin, ei lah pe le. Program a chu, chulanga, conduct pa koma hi phat an thum got uva ahile, ipi ham kiphatlamna jong hintin, keiho phat na hin, phat thum mi ni, aumin kan kipeh tha diu hin. O, kipa thilpeh phat na hin tunia, kin thempu maicham ho hi ama kona pehdohna benon hin nei inte. DM venga haosapi, kanu in jong houlim nomna, thilpeh nomna, anei ta. Ama chun program dang khat jong anei hintin, ani langa hin akipeh tan tin. Chutile, Matiyanga um pa Jampao, katehpu a dinga hi aloi ngaitah ahin, ama jong hin phat athum in. Hichu chu kahin peh son u hintin, tunia insung mite langa kona thilpehna, jo khamkham le het khamkham a kahin neina chung uva hin, mihem hina jal a alhinglel umkhah le Pathen min in kingaidam utin, thei khamkham a ibolna ho jouse hi Pathen in bonchauva ding phatthei boh peh tauhen, kakipah, kei phat chun chu tante. Tuni nikho, nasep nikho, chule tuni nikho, nang jongle, nikho le apat tah a, ima tong doh hina, ima sei doh tong le. Ka golpa ngaitah, Henlhun tah hin. Tingkai a, ana kipeng bom, ana kicheng bom, na kitong bom, kilhakhom ahi jeh chun, mun tin gam tin a kahung kikhen hon. Tuni hin kahung kisuhkhel peh hon. Khat ni khat nung kadan hon, khat ni khat nung kadan hon le. Lamka lang kahung gei theng hon ta. Tutua hi kei Isa a khu, Mateyang a khu tutua kachen ahi. Tuni nikho a, ahung kikhom mipite ho. Nahenga uva, golpa ngaitah, akingaina ho. Aban jom a, anikho le phat tah eimusah a, dama kaum a kahung thei jeh le, hiche golpa Henlhun ahin, chule aloinu jong hi ahung kichen chen hon a kipatna hi tingkai dalhah hon ahi. Tun chan geiya hi tingkai hi agal vet hon ahi. Acheng hon ta. Hijeh chun tuni nikho a, nahenga uva, kum naring phat pha kahin mu a, chule hiche leiset tahsa a dinga, mihem hina uva khatvei peng, khatvei thi ding ti thupeh dungjui chun, tuni nikho in golpa Henlhun in, aloinu ngaitah, hiche Nemchin hi, akichen hon a kipat, cha le nao nei hon in, chule achungchang hon a, hahsatna tamtah toh hon jongle, tuni nikho mipite ho ding masang uva imu u, pasal ho dingdoh jong hoi thei uvin, numei ho dingdoh jong hoi thei uvin, hijeh chun, a insung mi uva jong, akamchang tah uvin phondoh nom hon a seidoh nom hon jongle, akipah lou te um ponte. Chujongle phung sung hina jong kipah uvinte, veng sung hina jong kipah uvinte. Tuni nikho a, akipah lou chu um thei lou ding ahi, ajeh chu Pathen thilpeh achanna. Ahung dingdoh uvin jong, numei jong lhasam pon, pasal jong lhasam pon, mihem che ahiuvin. Tuni nikho a kei jong, Mateyang a kipat a, jingkah matah a kahung a, amun tah, Inpu lhunga Pathen kathangvah ahi. Hiche lai hin kahung jingin, ahivangin, imacha hithei pon tuni nikho in, mihem hina a, golpa hina ngailutna, golnu hina ngailutna, Mipi ho ang le Pathen anga ihin puilutna Pathen kathangvah e. Ahung kikhom ho jouse, nabonchen namin u kahepon, nachennau kahepon, umlou in bom khapouvin. Tuni nikho a hiche Nemchin, gonpa ngaitah aloinu guilimna a, hiche lhanmun a kona kimuto nau hi achaina jong ahitan, chujongle seibe ding aum chom tapon, aban jopbe ding aum chom tapon, tuni nikho a keiman phat kathum jong ahipon, keima in thusei a hung jong kahipon, lasa a jong hung jong kahipon, golpa le golnu ngailutna jal a kahung ahi. Kahungna a kaseikhel, kabolkhel, ahilouleh kilom lou um kha jongle, mihem hina kingaidam un, tuni nikho a hung kalsong ho jouse nabonchauva chunga kakipana kaphong e, chan chu tante, kipah e. Phat achaina lam hitan tin, kipa um e. Phat hinlo jouse chunga kipa thu kahin phongin. Tua hi kipa thuseina insung bepa ahung hile, kikhenna tao Pa Jangneikam ME Department Chairman pa in ahin neipeh ding ahin. Tuin insung bepa kipa thusei dingin ama phat ana pe tau hite. Amasapen in hitobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna peu tin, iphat u hi avaigei lang ahitan. Ahinla, ipi jongle kino behseh poi tiuvin, pung 12 ho lah bep ahi nalaiyin, pung 1 pung 2 jong ahi naipon, ipi jongle tuni nikho a hitobang kabepa in aloinu ngaitah Nu Nemchin hetmil louna ding iti diu ham, ahilou ahile memorial iti diu ham, lhansong ahin dopina chunga amasapen in kin thempu eilahpeh u Reverend Thangneo, chuteng le atohkhompi Deacon Board ho hin, chuteng le khosunga Youth Club ho, ahilou ahile BYD ho, panhinla ho, chuteng le anaiya gamla hung kalsong nu le pa, pi le pu, nabonchauvin amasapen in Pakai minin kajana salam le ka welcome na chibai kahin bol in ahi. Kipa um kasa in tunin hitobang kin ho hi mi jousen kibol nom ahin, ahivangin aboldoh hi mi alhom in, soma khat kiti jongle tam nalai ahi. Jakhat lah a khat tobang khat ahin boldoh ji bep ahin. Hijeh chun kabepa hi kahin pahcha in, tuni a hin hitobang kin ho hi aman lunggel nei henlang thingkong jongle ahung khom mipite ho sah le lhanga i umlou uva ahile, pastor pa kikou henlang kibol jongle hitobang a hi pilhing lou ding ahin, ahung khom ho, adeh deh a hung khom nu le pate ho, nangho jal ahi ti kamu jeh in kakipah in avel in kipa thu kahin sei in, chuteng le vailhahna thu ahitah jeh chun kipa thu isei diu hintin, khosunga, houbung sunga khanglaite ho, amaho in jong chan geiya tarpaulin ho, ahilou le parachute ho, samaina ho eibolpeh uva, touna kilom tah a eidopeh uva, nomtah a, gimnoiya, hichan gei program eiboldohpeh jeh uvin, BYD ho chunga kipana amasapen in kahin phongin, chuteng le kin thempu in tobanga chu akin loupi tah ho, kilom tah a eilahpeh uva, hitobang kin ho ichelhah thei jeh uvin jong, Reverend Pu chunga kipa thu kahin phongin, chubanin, tuni nikho a ihung kikhopna uva, vahchoi la ngaitah tah eisahpeh u BYD ho hin, chuteng le nungah, ipi tam amin kaga hai tam, Sophia, nungah Sophia, aman jong vahchoi la ngaitah a eisahpeh nau chunga insung mite ho khelin keiman kipa thu kahin phongin. Chubanin hiche lai mun le gam lhanmol songdoh theina dinga ihin pedoh uva haosapu le atohkhompi ho chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chuteng le thilpeh jat chom chom hin choi ho, nu le pa te ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Abana achaina a kahin sei ding hi ahile, tuni nikho a hung kalson nu le pa te ahiuvin, pi le pu te ho ahiuvin, nungah gunhang ho ahiuvin, ibonchauva ajou teng le in langa khun, chulai mun hilouvin, in langa, in muna, hiche program hi ichai teng ule neh ding akibolin, hiche khu ibonchauva, hiche program ahung kichai teng le iche khom uva, iga neh khom soh kei diu ahi ti chutoh, keiman achaina a mipite ho koma kahin tepna hintin, hijeh chun ahung kikhom nu le pa te ho ihiuvin, chapang, nunao chapang ho hijongleu hen, hiche lai program hi akichai teng le mun choma che louva, Pa Henlhut te in mun chu ijot dingu, hiche lai muna chu tunia dinga ankong kibol ahin, hiche chu ineh khom soh kei diu hintin, ti chu keiman kahin hetsah hintin, sei ding tampi um henlang hijongle, hichan hin hin chai inge kating, kaphon lhing lou, ahilou le kaphon khah lou, kipa thu sei dinga lomtah kasei khah lou aum ahile toh, neina hetthem diuvin kahung tauvin, keiman kahin sei nom chu hichan chu hitahen, kakipah e. Kipa umin, vepa konin, insung vepa kona kipa thuseina in ngaila tauvin. Tua hetsah nom khat chu ipi ham tile, khanglai te ho koma kahetsah nom chu, eiho HT line hi, Kanan Veng HT line hi naicha, limcha mai jeh chun, ijou teng le ralchun ho vel isuhtheng teng ule phatea chingthei tah a hiche ikiven jep diu ahi ti jong chu asei be nom hintin, tua hi lasahna kikhenna lasah um talou ding ahin, tua hi Pa Jangneikam, main chairman in taona mana le, hiche lai tuni program khumkhana chu hiding tan, tunia mi mina a conduct kahin lahna a bolkhel, tolkhel ama Pakai min kingaidam u hite ti toh achaina kasei nom in, tun Pa Jangneikam phat lo dingin taona mang ding ikou tauvin ahi. Nabonchauvin Pathen min in ding ute. Hol loupi pen, kahinnau le kadamnau eipetu van Pathen. Tu jingkah lhung a patsan, kasep teu, kabol teu, kanu jal a nang napha kasep ma teu, ka pastor pau a konin, abul a pat atop chanin boina haksatna umlou, kajo thei tah jeh un, hallelujah, kin le kin kipa thu kahung tun ahi. Kabol khel u, kasep khel u le eingaidam, kasep khah te ho jouse le chate a ding phatthei boh dingin ka Lalpa deitah Jesu minin kahung tao ahi. Amen.